Nú ætlum við að fara yfir hvernig við gerum einfalt bókhald. Bókhald er í raun mjög svipað og að gera fjárhagsáætlun eins og við vorum að gera áður, nema við setjum þetta örlítið öðruvísi upp. Hérna erum við vinina Jónu og Jón sem ákváðu að búa til vöflusölu, bökuðu vöflur og seldu svona appelsínusafa, en þau þurftu að kaupa ýmislegt. Þau keyptu pappaglös sem kostuðu 3.900 krónur. Þau keyptu hinar ýmsu bökunarvöru fyrir 7.900 krónur. Þau keyptu appelsínuþekni fyrir 1.200 krónur. Og þau keyptu pappadiska fyrir 4.400 krónur. Svo ákváðu að borga sér í laun 1.000 kallinn fyrir þetta allt saman. Og þið sjáu þetta er allt gjöld og fellur í gjaldareitin. Við erum með sérreit fyrir öll gjöld, svo erum við með annan reit fyrir allar tekjur. Þetta heita líka debit og kredit. Sem sagt tekjurnar eru þó debit og gjöldin kredit. Síðan þegar koma tekjunum, þau seldu vöflur fyrir 15.500. Og þau seldu appelsínusafa fyrir 3.700. Nú þurfum við að vita hvernig var tekjuhliðin og tekjuhliðin hérna megin og gjaldahliðin hérna megin. Þá er einfaldast að íta á AutoSum. Þið sjáu táknið hérna, þetta er gríski stafurinn sigma og hún velur fyrir okkur reitina. Við getum lagað það ef við viljum. Þetta er rétt. Í raun myndi ég vilja sjá því hérna. Nei, nú velur hún aftur. Nú fór ég vitlega svona reit. Strókum við þetta bara út. Ég ætlaði að vera hér. Og setja inn AutoSum aftur. En þið sjáuð, hún velur og fáa reiti. Ég vil hún velji fleiri. Þá dreg ég þetta bara svona upp. Ég get minkað þetta og stækkað þetta eftir þörfum. En ég vil hafa alla reitina undir. Því að ég vil geta sett inn eitthvað annað og þó að það lendi hérna megin þá reiknast það samt með hér. Síðan þarf ég að finna út hvort var hagnaður eða tap á þessu öllu saman. Og þá þarf ég að taka tekjurnar á undan mínus gjöldin. Og þá sjáu þið að ég er búin að stilla þetta þannig ef ég fer hérna í að sníða hólf. Ég var búin að velja að þetta ætti að vera rautt ef þetta er í mínustala. Þarf ekkert að vera þannig, en þið sjáu, þetta er í bullandi mínus hérna. Þau þurfa að endurgreiða sinnkot 100 kallinn af laununum sem þau fengu til þess að koma út á núlli. Þannig við breytum þessari tölu í 1800. Þá kemur þetta út á núlli. Og þið sjáu, það er að leika sér með tölurnar hér. Ef að þau kaupa aðeins minna appelsínuþekni, kannski þeir ætla að gera þetta næst, þá sáu þau að þetta var aðeins svo mikið appelsínuþekni. Kaupa það fyrir 1.000 kall, þá kom 200 króna hagnaður. Það er að leika sér með og ef að þau hefðu nú kannski geta selt örlítið meiri appelsínusafa, að þá hækkar hagnaðurinn. Þið sjáu, tölurnar leiðréttast jafn óðum. Það er annað sem er þetta að gera líka og misjant hvað við viljum eyða miklum tíma í svoleiðis, en það er þetta að velja sem sagt, við getum skoða svolítið hérna valmyndirnar hérna, hvað er í boði. Það er ýmislegt í boði hérna. En það er að velja alls konar þemu á þetta líka. Og það er að við getum búið til alls konar töfluritt og fleira. En ég ætla að segja þessu lokið núna.